Hoi, hoi. So. Acha. Moi aji Tuli te hoile bi aji first time ahi ase etu laga jaga te. Etu laga jaga toh, etu karne moi achanak hoile bi video ekta banai kena apni khan logot te dikhai di ase de. Apni la naam ki asile? Mayang. Ha? Mayang. Mangyang. Acha. Mayang ase. Oh. One way. Iman lamba jabo? Na, osor te ase? Osor te ase na? Oh, sabi. Rubber. Rubber ase. Etu khan sob. Olabi apni. Enia kore. Olabi, chalo. Habi yate koi. Wow. Etu manu ekdum handsome ekta hobo na ye. Isor para blessing dibi de apni. Yo, sabi jo. Guys. Wow. Pura rubber farm na. No, no. Acre road. Etu mala, oi, haibi ho. Age te jabi na, age te jabi na. Apni. Chalo, chalo. Ne, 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 ne. Etu ek bar sabo. Oh, etu rubber ase. Rubber to. Etu nai na. Eku nai na. Khata nai na. Moi bhabise, oh, mix ase to, rubber aro acre road na. Oh, etu khan sob ase na, bacha na. To, etu khan kati kena bana laga tu nai na. Kote ase? Oh, bhale, etu ki ase? Oh, rubber ghor aro, ya, tate banai na rubber khan tu na. Oh, ajikali tu nakore na. Chalo, pito. Na. Mangyang ase koise na? Aya, koise paise de. Church te dikhai dibo, blessing mangibo na. Sorom lage apni? Ha? Kile sorom lagibo? Nidikhi na thakise toh, bapre. Mangyang ase koise na? Mangyang bi Isor para blessing dibi de. Chai chai kena sai sabo. Chalo, chalo. Mayang chalo. Moi jai kena dikhai dibo. Moi, oh, ya, bishi ase naki? Oh. Moi ene aji yate ekbar aha lagai ase. To jaga bhal howa karne etu video ekta banai ase. Jaga tu ekdum bhal ase to. YouTube te ahibo moikhan sob. Yate para olai ase na apni khan na? Acha, acha. Aya, ekdum khushi paise. Hoile pray kuri kena jabo. Aise, aise. Church bi sabole aha laga ase. Main tu na moi. Church sabole aha laga ase. Hoile moi ni blessing mangi kena jabo lage na. Etu karne. Oh. Aru bi sabole ase apni khan? Aya. Oh. Nangan dibi de. Wow, Isor laga sai ase na? Etu ase to sabi. क्योंकि तुम्हारा चित्र मैं प्रभु जी, आपने कहा कि बोलूंगा, तो आपने शायद हाथ Yo, koi, kile kandi ase? तीन बार ये शब्द आया, आंखें खोल के मैंने इधर उधर देखा। Hoi na. Ki khai ase? Cha khai ase? Wow. Bhai khan, bhai kokai khan sob ase yate. Oh, tui la maiki ase? Oi. Oh, hoile olop to mili ase. Ha, chui dibi aibo, aibo. Acha. Likhi dibo. Snake meat. Moi la YouTube channel ase, sida khan. To pray kuri na aibo moi, na? Chalo, chalo, mangai, chalo. Moi jun jabo ne, church te. Ayo. To pray kuri kena jao. Apni ki naam ase? Vishal, moi to. Vishal. Aro? Abhijit. Eko no, eko no. Che moi. Ho, ho. Kandi ase. Cho, wa. Sabi, sabi, sabi. Eko nokobo, eko nokobo. Manu bhal ase de. To, tahan la church ase. Etu. Thik hai. To aishe, to pray kuri kena jabo. Moi blessing mangi kena jabo. Ena koile bi vlog ekta banabo ena kurina apni khan logote share kuri di ase. Moi tole te ki ase etu khan sob explore kuri dibole mon ase. Aro ena kurina church etu Nagamese Fellowship Liong laga short video hobo, hoile bi apni khan bia na pabi. Ena kurina moi ja time te bi apni khan logote jaga toh olop dikhai di kena jabole ase. Toh moi etia jabo, pray hoise. Ena kurina toh Mangyang moi jun jabole ase. Chalo. Chalo. Etu ase Liong Baptist Church, yes, Church, Nagamese Fellowship. To moi aji etu thik sabole para toh ekdum khushi pai kena jai ase. Mangyang, jabo ne? Chalo. To jabo na? Moikhan to. Aro apni khan ki ki tribe ase? Ki tribe ase apni khan? Bangali na? Bangali manu khan moi laga video sai kena thakishe hoile toh morom para subscribe kuri dibi, share kuri dibi, aro comments kuri dibi de. Etu Bangali manu khan ase, apni khan sob na? To, moikhan iman tak unity ase na? Thik hai. Etu ki? Oh, acha, acha, acha. Thik hai, thik. Ao, ao. Mangyang. Jabo de. Jabo de. Achanak aha laga ekdum khushi pai kena pray kuri kena jai ase. No, jabo de. Kitchen. Koi, aibi, aibi. Aibi. Alchi lagi apni? Ha? Kile? Kile alchi lagi? Thik ase, etu moi jun jai ase, etu bacha moi jun, Mangyang moi jun, khushi paise Mangyang ke bi. Ena kurina ek din toh ahibo moi yate. Ena kurina, moi mati ase, didi khan para. To, etu title bi achanak video tai. Achanak vlog ena banai dibo naki. Mangyang, etu dada tu first time dikhi ase tu etu. Etu karne ekdum khushi pai ase moi tu na. Mangyang para sob hudi ase moi ke. Etu karne etu olop moi jun discuss kuri kena, kotha kuri kena ahi ase. Mangyang moi jun. Apni moi naparibi de, Mangyang de, naparibo na. Aya, moi to Mangyang to naparibi de, Mangyang ki ase, full name ki ase? Mangyang Tamba. Tamba. Mangyang Tamba. Yes, yes, Mangyang Tamba. Moi naparibo. Aro ketia moi ahibo, moi Mangyang kote ase, ena hudibo de. Apni time te ahibi de. Tate uncle tu tate ase. Tate ase uncle tu. Chalo. Chalo. Koi ne. Ahibi, ahibi, moi olop hoile ahibo, joldi ahibo. Chalo, ahibi. Kitai, apni tuition lobole ase? Nohoi? Chalo, sabi. Guys. Hey! Ki hoise? Hey! Saise, saise. Ekdum khushi paise. Achanak hoile bi moi video ekta banai ase. Next time ahibo moi. Na, ki hoile bo. Ene na. Yate rukhibo. To, ekdum khushi paise de. Church bi dikhise, moi pray bi korise, ene kurna aise to. Etu uncle laga naam bi ekbar koi dibi. Moi laga naam Romesh Bhakti ase, moi Halwating te thaka ekjon ase. Aru yate ahi kena moi bishi khushi pai ase Nagaland te. Aru aha nimite he non Christian khan sob Christian hoise Hindu pura. Oh, acha, apni ahi kena bi? Moi he yate evangelist ase poila. Oh, aya. Hindu ase, sobke baptism moi he dia koraise. Hoi na? Oh, pastor etia apni ase? Hoi. Isor morom para pastor logot he aro log kuribole chance paise na. To moi ekdum khushi pai ase. Parise hoile to moi ekbar to ahibo. Fellowship te bi attend kuribo. Ene kurna apni logot te ene discuss kuribo karne ekbar ahi jabo. Na? Thank you so much de. Aro Mangyang ke bi khushi pa laga koi dia ase de. Ne, Mangyang? Jabo de. No, uncle. Acha na khwa karne. Moi Merangkong ase. Merangkong. Sibsagar Baptist Association laga na? Evangelist thakise to. Oh, moi ketia ahibo, etu time te moi jun pura discuss kuribo de. Rukhi thakibo. Aru etu Nimna na? Moi he first missionary thakise to. Ya. Oh, thik ase, thik ase. Moi ekbar to ahibo de. Hoi, hoi. Pastor ke bi aro main to pastor ke he log kuribole chances pa to ekdum khushi nohoi. Tai he etu fellowship te thaka khan sob tai he kiba kuri dise ena koise, baptize kuribole dise koise. Bapre, sabi to. View tu Assam te nishina. Yate, etu moi tate, yate aha laga ase, main tu. Okay, bai, tamo, ne shong jo ya. Shu. Angin aro ji. Tamo mawar. And the 100 meter race is won by Miss Samjin Nungla from Yellow House. And the